Matv^taai 1435 pin-sou. Yietc zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv a'ngunc huingx nyei waac-beiv. Nzunc Yesu aengx gorngv a'ngunc huingx nyei waac-beiv mangc gaax gu'nyuoz huingx maaih haaix nyungc orqc. 20 yiemc, 20 zaang da'yietv yiemc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh a'ngunc huingx nyei ziouv nor. Lungh ndorm nziouv nyei ninh cuotv mingh lorz mienh tengx ninh zoux a'ngunc huingx nyei gong. Da'nyeic yiemc. Caux gong-mienh dingh ziangx bun horpc mienh pou-tong cingv yietc hnoi nyei gong-zinh. Huingx ziouv ziouc paaiv ninh mbuo mingh wuov huingx zoux gong. Mbienv nzuonx bung. Da'faam yiemc. Lungh domh ndorm buo nduoh norm ziangh hoc huingx ziouv aengx mingh wuov hei horngc. Hei buatc deix mienh souv jienv wuov maiv zoux haaix nyungc. Da'feix yiemc. Ninh ziouc gorngv, Meih mbuo yaac mingh yie nyei huingx zoux gong maah! Gong-zinh horpc zuqc mbu'ziex yie ziouc bun mbuoqc wuov meih mbuo. Ninh mbuo ziouc mingh aqv. Da'hmz yiemc. Lungh ziangx aanx 12 norm ziangh hoc aengx caux njiec aanx buo norm ziangh hoc ninh fih hnangv nyei lorz mienh zoux gong. Da'luoqc yiemc. Lungh maanz-hmuangx deix aav lamh biaa norm ziangh hoc huingx ziouv aengx mingh wuov hei. Hei buatc deix mienh souv jienv wuov, ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc ziangh hnoi souv jienv naaic henh henh nyei maiv zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Weic zuqc maiv maaih mienh cingv yie mbuo zoux gong. Huingx ziouv ziouc gorngv, Wuov nyungc meih mbuo yaac mingh wuov huingx zoux gong maah! Aav lamh hmuangx huingx ziouv mbuox ninh nyei gunv gong-mienh, Heuc gong-mienh daaih koi gong-zinh bun ninh mbuo aqv. Dongh daaih zoux nqa'haav wuov deix oix zuqc bun ndaangc. Daaih ndaangc wuov deix oix zuqc bun nqa'haav. Dongh biaa norm ziangh hoc cingv duqv jiez gorn zoux gong wuov deix duqv buangv yietc hnoi nyei gong-zinh. Hnangv naaic, cingv ndaangc wuov deix laaic oix duqv gauh camv. Mv baac ninh mbuo fih hnangv nyei duqv buangv yietc hnoi nyei gong-zinh hnangv. Ninh mbuo zipv gong-zinh mingh yaac ngopv huingx ziouv. Ninh mbuo gorngv, Nqa'haav daaih wuov deix kungx zoux nduoh norm ziangh hoc nyei gong hnangv niaa. Nyaanh meih corc bun caux yie mbuo fih mbuoqc nyei. Yie mbuo ziangh hnoi zuqc nyutc pui yaac zoux gong gauh kouv ninh mbuo. Huingx-ziouv ziouc dau dauh wuov deix gong-mienh, Youz aah! Yie maiv zeiz pienx meih lorqc. Meih maiv zeiz caux yie gorngv dingc ziux gong-hnoi nyei gong-zinh fai? Dorh jienv meih nyei gong-zinh nzuonx aqv oc. Nqa'haav cingv naaiv dauh yie oix bun caux meih fih mbuoqc. Yie ganh nyei nyaanh maiv zeiz sueih yie ganh longc. Buatc yie zoux hnyouv longx meih mueic jieqv fai? Yesu aengx gorngv setv mueiz waac hnangv naaic. Nqa'haav wuov deix oix duqv yiem wuov ndaangc. Yiem wuov ndaangc nyei oix zuqc yiem nqa'haav. Naaiv se gorngv taux mbuo sienx nyei, mbuo sienx nyei mienh. Maaih deix mbuo sienx lauh haic aqv, mv baac maiv oix gan longx Tin-Hungh. Maaih deix nqa'haav sienx daaih, mbuo yaac gan duqv longx gorx Tin-Hungh wuov. Ih zanc yiem 16 yiemc naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Nor hoc dauh Yesu aengx gorngv da'faam nzunc ninh oix zuqc daic. Nzuqc beiv mangc Maako 10 zaang 32, 34, Lugaa 18 zaang 31 caux 34. 17 yiemc, Yesu yangh jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, ninh dorh ninh nyei 12 dauh sai-gorx mingh pien deix gorngv mbuox ninh mbuo, 18 yiemc, Muangx oc. Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux wuov, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc jiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix dingc daix ninh. 19 yiemc, Nqa'haav zorqv ninh jiu bun Janx, Janx ziouc guatc doqc jatv longc biaav bin mborqv aengx zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mv baac nqa'haav buo hnoi Tin-Hungh oix bun ninh nangh daaih. Yaagorpc caux Yo^han mbuo nyei maa tov nyei waac. 20 yiemc, wuov zanc Se^mbe^ndi nyei auv dorh ninh nyei i dauh dorn daaih Yesu wuov gueic njiec baaix tov yietc nyungc. 21, Yesu naaic, Meih oix longc haaix nyungc? Ninh dau, Ziouv aac, tov meih laengz meih duqv zoux hungh nyei ziangh hoc oix zuqc bun yie nyei i dauh dorn yietc dauh zueiz meih nyei mbiaauc maengx, yietc dauh zueiz zaaix maengx. 22. Yesu dau, Wuov nyungc, wuov deix i dauh dorn meih mbuo tov nyei, meih mbuo maiv hiuv meih mbuo haih horpc dongh yie oix zuqc hopv wuov norm zaanv nyei fai? Ninh mbuo dau, Yie mbuo haih hopv nyei. 23. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie hopv nyei zaanv meih mbuo za'gengh oix zuqc hopv. Mv baac yie maiv maaih leiz paaiv haaix dauh zueiz yie nyei mbiaauc maengx fai zaaix maengx. Yie nyei Die liuc leiz ziangx bun haaix dauh zueiz, wuov deix ziouc duqv zueiz aqv. 24. Wuov deix 10 dauh sai-gorx haiz liuz naaiv deix sic ziouc qiex jiez haic naaiv deix i muoz. 25. Yesu heuc ninh mbuo yietc zungv daaih nzoih yaac gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Janx maaih domh jien gunv ninh mbuo zoux hlo nyei wuov deix maaih lingc hatc ninh mbuo. 26. Mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Haaix dauh oix duqv zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei bou. 27. Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei nouh. 28. Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih weic daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu ninh daaih naaiv, ninh daaih weic zuoqc mbuo mienh camv nzuonx tin-dorngh, weic sienx ninh, weic zuoqc mbuo nzuonx daaih gan ninh. Norm hoc-dauh Yesu zorc longx i dauh m'zing maengh nyei mienh. Beiv mangc Maako 10 zaang 46 caux 52, Lugaa 18 zaang 35 caux 43. 29. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv Ye^li^ko Zingh wuov zanc, maaih mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. 30. Maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen haiz gorngv Yesu yangh naaiv diuh jauv jiex, ninh mbuo ziouc heuc, Ziouv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Deix i dauh m'zing maengh mienh haiz Yesu jiex diuh jauv, ninh mbuo corc yiem wuov jauv-hlen, haiz mienh camv nyei jiex, la'guaih heuc tov Yesu korv-lienh ninh mbuo. 31. Zuangx mienh hemx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, Maiv dungx ko lo. Mv baac ninh mbuo jaa heuc gauh mbuiz, Ziouv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Qaqv heuc deix i dauh m'zing maengh nyei mienh heuc korv-lienh ninh mbuo. Naaiv dauh, 32. Yesu ziouc dingh jienv heuc ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo, Meih mbuo oix yie tengx haaix nyungc meih mbuo? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Tov bun yie mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Yesu korv-lienh haic, ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing. Ninh mbuo liemh zeih haih mangc duqv buatc, ziouc gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Yesu zorc longx ninh mbuo i dauh m'zing maengh nyei mienh. Ninh mbuo yaac gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Ninh mbuo duqv buatc njang daaih weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc m'zing maengh mingh mv duqv buatc haaix nyungc haiz hnangv oc. Mv baac Yesu jiex jauv ninh mbuo yiem wuov jauv-hlen. Yesu tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo m'zing, ninh mbuo duqv muangx haiz Yesu nyei waac liuz, ninh mbuo nyei m'zing, ninh mbuo sienx hnangv, ninh mbuo nyei m'zing duqv njang daaih. Ninh mbuo gengh a'hneiv gauh gan jienv Yesu mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv longc mbuo hnyouv qaqv chia sẻ oc.